Wabarakatuh. Temanya mau ngomongin makanan dah. Karena udah sore. Kemarin gue mau ngomongin makanan ya. Di sini ada yang suka gulai nggak? Tongseng. Tapi jangan, kemarin tetangga lu makan tongseng, bibirnya somplak. Tongseng. Kemarin pagi nih, gua sarapan sama Bang Muso. Sarapan sama Bang Muso pesen nasi uduk. Gua pesen pertama kan, Bang. Pok, nasi uduk dong, Pok, pakai jengkol, Pok. Banyakin bawang gorengnya, Pok. Giliran Bang Muso, saya banyakin karetnya ya. Terus ngomongin makanan lagi. Gue termasuk orang yang bukan suami-suami takut istri. Ya, gue bukan dari itu. Tadi kemarin gue disuruh beli beras sama bini gue ke pasar. Ngelewatin, gue mau arah ke pasar Minggu nih, gue ngelewatin rel kereta kan. Buru-buru kan, takut bini gue marah. Bukan takut istri loh gue, takut bini gue marah. Iya, udah gitu kan. Neng dong, ada kereta lewat. Palang pintunya udah ditutup. Lama gue tungguin di kereta. Tuh palang pintu sampai gue bikinin pantun, kereta nggak lewat-lewat. Gue pantun sekali, dua kali nggak lewat-lewat juga kan. Gue kesel kan ngeliat jam, waduh telat ini gue beli beras. Pas gue lagi di atas motor gini kan gue nungguin. Pas gue nengok ke belakang, wah keretanya ikut ngantri di belakang gue. Jadi gue yang nungguin siapa gitu kan. Terus semenjak itu stand up comedy, ya alhamdulillah sih. Biar banyak jobnya juga tapi kan. Ya lumayan lah ya kan. Di Facebook jadi banyak yang kenal. Kemarin ceritanya gue jalan. Gue pengen nyari soto. Gue lewat depan-depan ini kan, di depan-depan Indomaret itu kan ada soto. Gue pesen, udah dibikinin, gue nggak jadi makan. Soto gebrak, digebrak tumpah. Itu makan gua. Apes banget dulu. Terus ngomongin makanan lagi. Ngomongin makan lagi. Ceritanya gue pergi lagi nih ke restoran sama Bang Muso. Lagi. Iya. Keren banget gue diajak jalan pergi sama Bang Muso. Bang Muso kan ini nggak pernah ini kan, makanan favorit, nggak ada makanan enak lagi kan, karena biasa di jalan, warung-warung di jalan. Bang Musa duduk, dia nggak ngerti nih kan, bingung ini menu apa kan, tulisannya kayak gede apa nih kan. Jadi gua asal tunjuk aja dah, Bang Musa asal tunjuk nih, ini nih, datang acar. Acar kan, ayo malu kan dia. Ya udah dah, gue udah pesen dia kan malu juga gitu, gue makan acar doang. Asam-asam deh. Di samping dia nih ada bule, dia makan daging. Dan besok sama gue, Wan, gue pengen kayak gitu tuh. Ditungguin kayak apa, ditungguin. Nah dia pesen, more lagi gitu kan ya. Datang tuh, ya kan? Datang daging lagi nih. Oh, namanya more. Dia teriak kenceng banget, more! Acar lagi. Akhirnya perut mulut tuh bang. Bang Musa. Terus gue mau ngomongin motor. Kemarin gue mogok, dorong motor, gue masuk pom bensin, gue keluar lagi. Ini helm berapa ya? Jalanan. Pom bensin segini gedenya, kagak jual bensin. Pertamax dong mau premium. Akhirnya gue tuntun lagi tuh. Terus semenjak ikut stand up comedy ini, gaya-gaya keartisan muncul, ya kan? Ada reggae, Bang, abang yang ikut stand up comedy kemarin tahun ini ya? Gue bilang, iya. Foto dong bang. Terus ada lagi ibu-ibu, mas, oh iya bu, mau minta foto ya bu? Enggak mas, itu ratingnya kebuka. Oh, pantesan dingin. Wassalamualaikum warahmatullahi.